Uwo mwana mama wiwe yaragwaye, agwara yamaze indwi 3 mu bitaro mu Kibimba, hama ahavura arahwera. Yaramaze amezi 2 aburamwo iminsi 3, nca ndamutora rero. Ndamutoye nari nzi yuko amaberebere azobanguka kuza. Hama wo kwipfuriza iki uno mwana watoye? Uwo mwana nawe mwipfuriza. Turaha ikaze kandi twabwiye ko twazindukiye mu rugendo neza na neza aho duhagaze muri komine ya Rutegama, neza na neza aho bita ku Musaraba. Nibaze ko abatari bake muhazi. Nuko twabwiye ko dukurikiye ibikorwa biriko birakogwa n'ikigo Inshuti ya Bose. Aho dushitse ku mumama tubona afise umwana mutoyi, ariko nkuko bagiye barabitubwira ashobora kuba atari umwana wiwe, ariko n'umwana ngo batoye ari muto cane. Ngira ngo aca tubwira idonido ryiwe. Turabahaye ikaze muvyeyi. Uwo mwana mama wiwe yaragwaye, yamaze indwi 3 mu bitaro mu Kibimba, hama ahavura arahwera. Yaramaze amezi 2 aburamwo iminsi 3, nca ndamutora rero. Ndamutoye nari nzi yuko amaberebere azobanguka kuza, mugabo ntibyabaye ngombwa kwaza uko nari ndavyiteze. Vyamakuru naje igitega mfise, numvise ko ikigo Inshuti ya Bose caramenye iyo nkuru kubera ko gisanzwe gifise ugiserukira, hama rero arahezaza nk'ubaserukira. Hama hari akajambo mwobwira abafashije uriya mwana, kuko umwana mu mwanya sinzi ko womuza muzane kwanza bamubone. Umwana azana umwana atagase, umwana vyibushe, umwana uba afise amezi angahe mbega? Afise amezi 7 yakwijije ko Noheli. No kuvuga heza amezi ashika kuri 5 yose, ariko aranwa amata ahabwa n'ikigo Inshuti ya Bose. Akajambo none ubabwira, wobwira ikigo Inshuti ya Bose, ndetse kandi kakaca kabonero no kumvwa n'abariko baradukurikirana kuri no Online TV, kugira umutima w'urukundo berekanye naka. Saba yuko bogira umutima w'ikigongo bakazohora bafasha mwe nabo bantu bagize ibibazo. Turabashimiye cyane. Yego murakoze. Hama wo kwipfuriza iki uno mwana watoye? Uwo mwana nawe mwipfuriza ko yokura neza. Imana imuzigame. Yego imugirire neza. Yego namwe Imana ibazigame ndetse bahunde imigisha kuba mwaragize akigoro nkaka, kuko ni bake babikora. Imana ibongerereze imigisha ndetse ibaha n'inkomezi zo kubandanya mumurera neza. Nuko bakunzi ba Channel Inshuti ya Bose turabashimiye. Bakunzi ba televiziyo yacu Sanista TV turabashimiye.